Dwugłos liryczny. On i ona. Gdy on już w myślach zdążył się oczepać jak kogut, zbiec po schodach hotelu, wsiąść do pociągu, by czym prędzej czmychnąć od niej, gdzie pieprz rośnie, ona, przytulając się do niego z zamkniętymi oczami, zbudowała przez ten czas dom, pachnący obiadem i świeżymi dziećmi, do którego wbiegł właśnie po schodach. W rzeczywistości przespali się dziś z sobą pierwszy raz i leżąc, milczą o tym w dwu obcych, nieznanych sobie językach. Ona i on. Ona niczym pasieka w lesie, miodem spadziowym wypełniona. On cały czas się głowi, jak tu gołymi łapami, dobrać się do niej, gdy w powietrzu od rozeźlonych pszczół aż się roi. Więc krąży i krąży niezgrabny niedźwiedź, cały w mękach, nie wiedząc, że to ona coraz ciaśniej go wokół małego palca okręca.